Ejja 27 tarik, 2 maj, 26 Ingreji. Dhiroseno goro udonot Bottola adam, Bagesuri. Hoyekko mile morot iyot tugeyo, tubonar ortho hi? Sajol lame mile morot jeda jat hadiya on maj olot kuru, pagon son maj olot kuru. Sode bojege olot uju, olot beja. Ar buyo somor moddhe ajar sagon maj buyor lama sajor somoy. Sitkundot olode hadiya on maj buyor lama na. Song gurinei dega jai manjore, hingse pijum nei guri. Ei iyot egottor oye gide olode iyen ekkan sai. Porokal bichej gurinei jara kormo pholore bichej guribi ar. Jonmo matri dukko, jonmo matri onitto, jonmo matri dukko. Jiyan mone hoi siyen guri no pai, chitto matri onatto. Iyan bujibatte, janibatte, jara gajor tole hiyongot, hulua gajot, je huno jagat sotto dhormo hare hoi, sotto dhormo ortho hi? Sotto dhormo ortho gom, sotto dhormo ortho banney hi jinis, gom hi jinis, bujinei bannyan pele di pare. Ek hodai sotto dhormo ortho suk, santi, nirapotta. Mitte dhormo ortho jonmo jonmantore duk pai. Sini janibatte, sunibatte jara ebar hakkon jibonotte, hakkonye jibonotte, raja maharaja, dhoni, sreshto dhoni obatte, mon manosik theleyo, tarar mul uddesho jibonor moddhe suk santi, ihokal porokal suk dugore upolobdhi gurinei guri, sugo dugottuno mukto, opujol pap kormottuno mukto, ar siyen mukto oinei oi, sudu punyo sukko thakke thakke sukkuan bortomane suk santi deho loi, mon loi, sino onitto bujine buji ei sari ajjo sotto gyan protyokko bhabe oinei oi, jar ontorot obidya ba trishna sompurno nas noi, nas obatte se upokoron. Mijel hojalani lagi sigibo, sigine sigi se doge thebo. Iyeni alap alochona gorana, tare hoide ihokal porokal. Joto din bobo songsarottun adhyatik bhabe dhormo sukku, dhormo gyan monor bidire pudi no udi, obidya trishna hoi noi, todo din suk santi nirapotta loi thebatte iye olode dhormo saj, orthat sugo sajor lamana. Ei saj baj bebsa banijjo ihokale hebatte ei somosto Buddho ar soritro, binoy niti hoda sunona, achoron guribatte sigana, siyan holo ihokal porokal suk santi sajor lamana. Senotte tumi ei lichu gaj, hattol gaj, jidukko pholojo gaj agon, ar hola gaj. Hola gaj sob saide dol on hola sora, hiloi. Hola sora on beja jane 12 tiya, 13 tiya, ba habana dukkono no udi. Hola gajchun buro oyon, bagana bala oitto. Siyanor moddhe hola gaj bolibar buddhi olo ekmatro bogganik juge je hermora daruba baneyon. Hola gajchun buk buk habi didai. Se bala oitte holaguno serette ekka ekka madi tuli dine. Hermora daru judi dile gora serette, se hola soragun 500 tiya, 600 tiya beja jade, hono osubide nei. Siyen olode ek lombor hola bole daru. Hola rug gom oide daru. Ar nana purowar phol mul gajot bogganik upaye baneyon quinic acid. Se quinic acid-tan jekke ol guri guri pani loi mijel hojal guri gaccho dui di ariyat ba gora serette judi side dile, dekke dekke phol doro, bigun murik hoite. Ar judi sei darugun judi nana jibanur karone siyen judi no dile, phol no doron, gaccho bole phol no doron, ba gaccho mora mora phol no doron. Se darugun jara hobor peba, tara to bolle phol heba, gulo guli heba. Bor bor hola hedo sele, gora serette hermora daru dena. Tahole bor bor hola jora hebebo. Iyen olode Buddho dhormo. Jibanur karone, scientist boigyanik mote, nana puruar jibanur karone khet kitti gaj gajala rug eje. Jibanunottun sore thei palle, tahole phol lobej pai. Iye Buddho sastrot iyen joro bigyano hoda, mono bigyan. Te onitto dorson, dukkho dorson, onatto dorson. Onitto otto prai hoi duo, onitto otto sutro. E Changma Buddho jat, tara boi no poron, alsi gore boi potta. Te boi hitte no poron? Boi otto hi? Uccho mon, uccho chetona, uccho ahangka. Tomare amare je purbo puruje bhasha sigeyon, se bhashai onubad gotto gele begottun bej gom ona, haro idu madal no lungana, orthat mitte dristi ogyan, gorib nada, osuai idu mada no lungana. Jotoi pondit bekti agon, sei pondit bekti idu tibruk tibruk mada lungana. Ei sanye utsaho ejede, tare hoide sutru. E onitto. Je onitto gyanan bujibo, tahole te dole dale sutro sigibo. Ei sutro otto onitto otto sutro. Ei Tripitok sastro gul. Te dukko. Jormo hoite sej porjonto hono nari puruj, hono sonnasi hoite kiyoi suge thei no paron, heyegan doi. Heyegane sob somoi 30-40an hosto dibo. Tare hoide dukko. Ei dukkon jara bujibi ar, jormo ode, jemon undi ikko bocche, sofet gurinei milebo sokko pujette ibe. Te je icche huji oye, giritti oro bo oye, bo oinei ei bojor tar guro ikko ebo. Soro idu, sori idu, nego idu, somajo idu te man somman rokka goribo, puo ikko pebo. Hub huji oye, hino ta puo jane. Sumo bidire sumi agede hottoman dukko par. Ei jormo dukko, jormo pedo bidire jormo obo, jedinne sitto utpotti obo, sedinne hoite ki je dukko. Iyan bornona golle, jibonor moddhe judi 100 bojoro baja jai, tahole siyan bornona guri no puroi, ei jormo dukko. Ei jormo se hoite pedo dukko hoite matrigorbottun barona, sei dukko hoite sej jibon porjonto. Hi dukko? Mori jebar hure hure heyeganor monanot hi agat lage? Se agattan ei bujona. Ekkano do santi nei, e tare hoide dukko. Dukkon je bujebo nikhut bhabe, tahole te binoy palebo. Ei onitto otto sutro utsaho. Gom ham gotte utsaho baribo. Dukko otto binoy. E manje binoy no palan, onittogan no bujon, gom ham gotte utsaho nei. Pap ham gotte utsaho eje. Pap ham gotte onitto gyanan nei hine. Manje mod hade, sur gotte, Ponchosilor birodita gotte, mobile hara hode, hono meeting no lage. Hono purijon no lage, hono sada tulo no pore. Hintu ekkan punyo ham gotte meeting gora pore. Ekkan punyo ham gotte committee bana pore. Ekkan punyo ham gotte tenga tulo pore. Tar ortho hi? Ar ekkan, ei je punyo ham gotte meeting goron, tenga puje tulon. Ar ki ei Ponchosil palebatte hiyo meeting no golla. Ponchosil sikke gurinei guri Ponchosil palebatte hono jone meeting no golla. Ponchosil palei ne palei dokko habi guru tele guru, grihi guru, grihiyo guru agon. Pondit, bhikkhu guru, sonnasi guru, guru noi, guru. Asroy loinei loi, bhabona hoda sigana. Dokko guru, habil guru, pano jar. Boi agon, boiyottun pori puroi, dokko guru, ei onitto dukko onatto nam rup. Siyanore jani loinei loi, ami Ottosil paleinei, Ponchosilot ami hakkon hakkon bhabona guribong, sottore bhabibong, Ottosil palebong. Se sombonde hono mile morode meeting no golle. Tai bili Joga Siddhi Bhante dukko. Joga Siddhi Bhante jormo oinei nana dukko peye. 93 ingreji por hoite se nana duk ten no pai. Ei manuchunotte olode bebohar iyen olode dukko eje. Jini tenga puje lage sini meeting guri paron. Tenga budget pele paron. Hintu Ponchosil palebatte, Ottosil palebatte, somot bidorshon bhabona guribatte keu meeting no golle. Ei, siyen hi? Onittor gyanor obab. Ei dukke gyanor obab, te ecche sugi age, te mone gorette kolpokal chondro sujjo jedok din age, agajot chondro sujjo jedokkon baji baji thai, sedokkon te suge thebo, santi loi thebo. Te begottun bej sela, bekkun ta toledi odak, bekkun tare sar dagi diyak, tare muasoi dagi diyak, te siyen sinte gore, tattun dukke gyanan nei, te binoy no palebo. Binoy no palebo, tana tani, tana tani, tana tani ne te ottolu ar protisudot jebogoi, sibe ar bali no obo. Toma dokke grihiyo ba probijjadariyo, ottoluk jat thebo tar protisud. Diben debane election-or agedi moi do ecchi, hi bile ekkan bul gocchi, homa maga ecchi. Te diben deban osuk oye, paralysis nahi oye, singe uttin polla jeye. Hono hale gom noi. Te moi do anilek dori dori, 1.5 koti tiya ugure bile horoj goccho. Moi do dori dori anilek bhante poramorso, mui do doctor-o noi, boiddo noi, hobor pang diben debane hotte. Tor ashirbad patte mon lage, te dilung ashirbad, paralysis-an gom olo. Diben debano. Te aro election-or dare, election-o hure hure elo. Ei diben debanore holungi, diben deban, di salot ne ser salot ashirbad makkoi, mui tore sekke ashirbad dong, mui ugure ashirbad magoi, mottun alsi gore, tore ashirbad dibe. Karon sekke hoyong, ekkan hoda hoi bolla hobore. Tore hoyonge noi, jibonor moddhe judi baji thai, aro di jug judi baji thai, tui je uno puro are homotat jebe. Tore hoyonge noi, bile hoyong. Hoyoj bhante, tor ahitte nu guri ashirbad magoi, no lage doar. Ei jen hoine diben debanore holung, tar sangho bangho manuchunore holung. Rajnoitik ba goro, rajnoitik ba somaj niti, je ekkui hoda, ba dhormo niti ham goro, diyen chitto loi tumi no gotto. Hi? Je rajo khomotat jebo, neta loge loge guribo, ekkan jinis pebatte, tenga pebatte je guribo, tahole sibe purokkito manuj noi. Je tenga pebatte guribo, te somaj sebatte noi, nijore seba, somaj sebatte te rajniti no gore, te tenga pebatte. Ei se tare hoide ottolub. Ar ottolub jekke poripokko no obo, te protisud nibo. Ei bottoman dinot dega jai, loukik somaj, dhormo somaj, ottolub ar protisud. Ei diyen loi durlob manob jibon dhongso olo. Iyeni tumi no gojjo. Ne tarare holo. Ei otte tumi rajnitigo no gojjo, orthat somaj niti hamo no gojjo, ar dhormo niti hamo no gojjo. Ottolub ar protisud. Ei sen hidi dukke gyan jattun nei. Ei tara olode binoy no palebak. Diyan. Onitto ba dukko hoda prai hoi duong, iyeni mul hoda. Onatto otto, Abhidhormo, poromatto dristi, ontordristi gyan. Se bujona sohoj noi. Se onatto otto, Abhidhormo. Ei siyot pebede bebsa banijjo, nari purujor soritro sikkya, sonnasir soritro sikkya, ei somosto sikkeni pede noi Abhidhormor moddhe. Siyot pebe hi? Pebede ole chitto choitosik rup nirban. Chitto hare hoi? Hon chittobo hi duj karai? Hon chittobo hi je sofolota lab gore? Durlob manob jibonan unnoti gore. Manob jibonan ferot pai, pobitro ijebe. Ar manobor uguredi debohul ferot pai. Diyen iye Brahmalok opekka loi ferot pan, ba dukko mukti nirod oi pare. Ei seni janana, bujona, hi chitto jormo ole, nijo sej, somajo sej, nije jebo opai, lokko lokko manjore opai nibo aro. Ei siyanore janana, bujona tare hoide chitto, soitosik. Soitosik ortho hi? Manje peyon ki na ole bangi puro hoi no parim, tobe mui no pang boyo. Chitto ortho chetona. Hujut gori utpotti oye lisu chitto. Lisubo henjan horone mide ekka sangoi. Je chitto utpotti obo, tare hoide soitosik. E chitto soitosik. Hono noyo chitto tai, soitosik no tai. E tare hoide chitto soitosik. Rup nirban. E chitto onitto. Soitosik onitto. Chitto dukko, soitosik dukko, rup onitto, rup dukko, rup onatto. Ei Abhidhormo. Chitto Choitosik Rup Nirban. Tar ortho, onatto ortho, mon jokka gurinei lari no pare. Mone hotte dhoni odo, goribot pore. Mone hotte tenga no sule do, ei suluo. Ei biporit dorson, ullo dorson, tare hoide onatto. Ei onatto gyanan je obo, te mon chitto bore te Buddho dhormo baredi suk nei, baredi santi nei. Dhon age, doulot age, man age, sorman age. Habo dabo sujobidi age. Kintu aa eja, mudo eja, umucche gora, jar gora, pet pura, iyen hono raja shokti, hono jono shokti, hono sroddha shokti, hono dhono shokti loi iyen kiyoi gori patte noi. Gaj ikko lager, gajcho hanat gori anogoi, tenga dinei di ani paribo. Goru ikko hudot pocchegoi, manuj dagine dagi tuli paribi. Nijor aga ele koti tenga horoj golle manje bekkune soddu bojong hodele oyo tor sojong no obo. Te ei je lokko manjore lokko lokko koti tenga dinei di tor mudo ejer, siyen bekkune mudile oyo tor santi no ebo. Eiyen olode bujona, e tare hoide dukke gyan. Ei seni bujile ei tara binoy, te senor moddhe sari ajjo sotto por guri baja dibogi. Onittor ortho bujile, dukkor ortho bujile, onittor ortho bujile, ucchaho, uccho mona, uccho hanga, uccho chetona. Dukko ortho bujile seni sigibo, binoy te okkore okkore te palebo. Onatto ortho bujile ei bobo songsaranot nirapottahin, asroy nei, mor hono bondhu bandhob nei. Gai ecchong gai je. Ma babe more hono jone pang no goron, pholona tui mo pedot ai. Morode no hodon mo mukko pedot omuge ejok. Kintu nijo kormo loi nije eja jai. Tara huoji darai gotton bote. Kintu pholona ejok guri na, hiyoi naman bojei di no paron. Ele te naman pan nidi. Tahole ei sanye gurinei olode. Ye tumi, mui manjo aja hitte no tang. Somosto sroddhaban dayok more hon ajibon mui to dayok ong. 2 bojor, 2.5 bojor paron, siyen birodita goron. Manjo aja hitte no tang. Gari lage, bol lage, gor lage, manjore hitte mui no hong, onyo jone hon para. No honge hono, je manuccho more sroddha degar, sroddha dale, tenga dibo bili ekkan aja der, ta hoda loi do mui puro bujje no ong. Te do ta loi do chukti no elo. O bile sandi jibon, Chakraborty bap. Tui puro bujje o, gari lagile gari dim, tenga lagile tenga dim, te do no hon. Ta mor mone hoine mui puro bujje ong, ha madat bari mari. Eh? Te senotte Bottola hoite bibhinno jagat bikke guri heyo. Bottola tamo hunni hunni do hobor no pang, pode pode jang ek samej ban no do. Bidire no jomong tobe. Indi ek polla jeyo, undi jen je hiyong lak piyong. Te sittu firi ecchong go. Hoda hoda ban no pang, Changmai holak para, hoda hoda no pang ban. Tahole Bottola hoile ban no de do, hitte no don more ban. Siyen do mo akkolo do. He? Tara hono no hon Bottola hoile tui bhante o amai do bikke de. Battuga, tara do no hon. Amor mone hoine eccho. Ar no dun tarar idu. Siyen do mo dun. Ta tahole tara sei notte mui, manjore mui no sabong. Ei se karone tumi onittor gyan, dukker gyan, onattor gyanor obabe ei manuchchune olode ottoluk protisod gorine gori loine loi jibonanore olode pode pode tara pelan. Te se karone do hoi dilung, lichu gaj bibhinno pholo jogajot, bibhinno khaddo dibi, no dotton, unique powder an dibi, bej gori doribe. Se thik ei manobor moddhe porokal bicchej nei, ei kormopholor proti gyan nei, ohongkar thik gori no patton, te porobale de no patton, dhormo marsojjo, ar dhormo irsha, dhormo marsojjo, pholona mottun bej no pedo, mui loyonge jinissan, peyonge jinissan pholona bebohar no gotto, ei elagabot pholona no edo, gai gai mui buk gottung, se hoide dhormo holi, marsojjo otto holi, irsha otto hingsa. Pholonare kibabe probab komide jai, kibabe elagattun loride jai, kibabe tare jonor bicchinno gora jai, se somosto ini mone mone sinte guri guri oi manjore jodhabol seinei se suere dongso guribar chesta gorana, tare hoide irsha. Irsha marsojjo. Ar Ponchosil palele mukto obo, siyen mije hoda. Ottosil palele mukto obo, siyen mije hoda. Bhabona golle sitto suk obo, siyen mije hoda. Ponchosilor birodita goille mongol obo. Jibone ottosil no palele mongol obo. Sottore babile, no babile, sudur buduro niloi thele mongol obo. Ei sanye mon manosik jat thebo, tar olode jibanu agon. Jibanu theba, tar Buddho margo phollo tar no doribo. Margo ene motto bolli, baredi bodro, officer, rajbongsi, dhoni dega jar, uccho sikkya lab gocche, hintu tar subollo no doribo, muribar agedi te santi no ebo, moranar poredi te santi no ebo, subollo no doribo. Kiunik powder dile jemon gajot phol bej doron, thik porokal bicchej goille, kormophol bicchej goille, nije onitto gyan ole, dukko gyan ole, onatto gyan ole, se kiunik powder-an ekkan noi no banan, balok porokar upadan noi. Ei onitto, porokal bicchej goribi, kormopholot gyanan debo, onittore bujibi, dukkore bujibi, onattore jothajotho porjonto, jothajotho bhabe, byaboharik bhabe bujibi. Ei bujibi, tahole hoyan gelo tiniyan, diyan, pachan. Pachan upadan ba purbo oja bajai ruchiyal. Te senor moddhe seran ajjo sottore bicchej goribe ei nogan. Ei nogan bicchej golleyo tahole tar phol doribe. Te ei ebabe gurinei jekke tui bicchej goribi, sari ajjo sotto, somudoy sotto hare hoi? Somudoy sotto hoide somosto dugor, jormo pire buro moron dukko paide se okujol kormo guri hoide somudoy sotto. Ei sitte Bonobhanter ubodej ba Buddhor ubodej, Buddhor ba Bonobhanter. Somudoy sotto tyag goro, dukko sotto dole dale hobor po. Margo sotto somot bidorshon bhabona goro, nirod sotto protyokho goro. Ei sari ajjo sotto. Tahole paje sere no. Ei nogan jinis judi egottor gurinei guri, je Tothagoto Buddho sasonot nari jati, purush jati, ei nari jati, purush jati, grihi somajottun sonnasi etton, sonnasi somajottun oggeni une olode grihi somajottun sonnasi obak, sonnasi somajottun aro grihi somajot ebak. Hintu ekkore sonnasi somajottun grihi no jak. Grihi somajottun olode sonnasi detton. Tahole age grihi lokke pobitro ona, ei nogan ubohoron, mijel hojal judi thaide oi, tahole kiunik powder dile jemon pholot phol doron, phol gajot, thik edar ontorot hom dan dil paileyo, hom dhormo hoda hoi janileyo, te hom bujileyo, tar ontorot tar phol doribo. Sugor phol, santir phol, muktir phol tar ontorot doribo. Ei se karone Bonobhante holo bara dukko ejegoi manuchunore sele. Te mui sang dole dale Tripitok Sastro, 84,000 dhormo skondo, je gadibo, ullebo, bujibatte chesta goribo. Thatte jormo pire buro moron dukko, osongkho kolpo porjonto tatto jormo dharon gora poribo, mora poribo. Songkipto bhabe onitto dukko onatto nam rup, sari ajjo sotto, ajjo ostangik margo. Ki karone jormo oi? 12gan gora. Ei somosto ini janibo, 32 purbar osuchi, 37 purbar punyo chitto, 42 purbar dhatu. Iyeni janile tar ar hissu no lage. Ar mui seyong ki, Binoy Sutro Abhidhormo ja pora jeye, guruttun ja bangilo oye, nije ja protyokho gora jeye. Binoy Sutro Abhidhormo jara tana tani goribe, tara olode tuj botta loi tana tani gore hora oi, kono lab nei, harahari gore hora oi. Buddho somoy moddhe jidukko ajibo srabok, ajibo srabok bade aro ei nigro sromon, subak sromon, bibhinno bhikkhu sromon trishna hoi gocchon, nari jati trishna hoi gocchon, ba onagami, sokridagami, srotapotti margo lab gocchon, tarayo kono binoyor ullekh nei. Tarare sudu soritro hoda. Ei senotte Sariputro bhantere binoy hoda, Anando bhantere, Muglayan bhante, Mohashyop bhantere binoy hoda hoinei oi, gengor suddo hoda hoinei oi Buddho tarare orohotto phol lab no gore. no banai. Odit jonmo punyor phole, punyo paromi egottor oinei, Sommok Sombuddhore lak panar loge loge upodes suni tara olode mukto oyonne. Binoy hoda noi. Ei jidukko nahi binoyor lega age, polonan guri no pare, domonan guri no pare. Sigun bekkun bobo songsarot nahi tumi hijeni, tumi ami se munissorun hijeni. Ei sigun songsarot guri guri tak. Senotte hono kale mukto puruj tara binoy hoda hoinei oi tara mukto no. Tarare matro hi? Tarare hoye de hi? Onitto hoda, dukko hoda, onatto hoda. Boi boille pa jai. Dehoganor hoda, bej guri dehoganor hoda. Jemon Sotiputtan Sutro. Changma bhasai poddo sure geyon. Eto dol sunode han sonjog. Kintu hono manje do Sotiputtan Sutro ottoan do buji utte no sela. Lamba nijej tanile tanongor. Lamba nijej pelle, lamba nijej pelangor. Badi nijej tanile, badi nijej tanongor. Badi nijej pelle, badi nijej pelangor. Se hotte goda hiyeganor gobesona. Ekmatro hiyeganor gobesona. Peda, adori, ar, sit, gili, tur, pogon bulu. Ei dukko doja hiyegan bornona. Tahole sot binoy hodayo no elo. Ekta binoy palla. Gyan gorot suddho gor. Suddho sangho songho toga siyen no elo. Hiyegan je gobesona guri janibo. Doctore gobesona gorette dokke noi. Doctor gottonne joro bigyan, tenga haibatte, poran bajibatte. Mono bigyan, promatto dristi gyane judi hiyegan gobesona goille, doctore to habi hubu oi machine-e photo tuli tuli sadon. Ede satte gyan do. Te gyan noi reni satte. Sar, subo, susi, esthai, nirepod, ei kolbogal, esthai. Iyeni sinte no gorette. Bekkani ekka bak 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 guri seinei, bekkani olode onitto, dukko, onatto, bipodgrosto. Ei hiyegan dusto manjor, dusto poran bolar sotru, nana jugor adar, sojan hola, ei hiyegan, ei hiyeganot hoto lokko lokko koti koti, hajar koti prani agon, ama hiyeganot bosobas gotton. Ami jemon ei pittimi bugut bosobas gori, thik ama hiyegan iyo ekkan ekkan pittimi, no degede jibanu, jontro bade no degede jibanu unor ama ekkan ekkan pittimi. Te ami jemon bor bor sora degir, bor bor muro degir, bor bor holok degir, tarayo amare tengo padattun dhuri madat utte biret muro tara itte. Ar lamodeyo biret muro, rokkun bor bor soranal, se jibanu. Tar ortho flight. Three flight, four flight, malaria jor. Doctor-tun pijor gollungi, bor bor doctor-ottun. Flight otto hi, mui de no bujonge. Flight otto to haronore sibei de sini honne flight kongor mui. Te ei flight-tan hi? Two flight bile three flight, four flight, malaria jor. Tar hi? 1 lokko jibanure hoide ek flight hoide. Tahole ekku dorok to judi 4 lokko jibanu dan ser flight. Tahole ekko dibe jiban, tahole ama hiyano hudukko jibanu agon. E tar ortho, tahole ami jemon pittimit ami bere no puriye pittimir moddhe beboharik bhabe bosobas gori. Jibanu uno ama deho bidire jegun agon, bere no puriye songsarot tara bosobas gotton. Tahole iyan sojan hola. Jonmo sthan, nana jibanu, morono sthan olode ama dehogan. Thik sanye gurinei pittimi bugut jemon ama jonmo sthan, morono sthan, dugo sthan, e prani uno sanyen. Ei seni olode gobesona. Gobesona gurinei guri ei tattun Binoy Sutro Abhidharma gadagadi gorana pore, lokki jot torko bitorko obo, te jottun seret gurinei nigili jai, jemon ajjo purottun. 31 December, Bagesurittu. 97 Ingreji mui hitte lami jeyongoi, sanye torko bitorko dega de hini. Orthat Supreme sabe, uju guri hodo gele. Indi gele te motte nuo de para bai, undi gele motte nuo de para. Othocho mui tare thebatte ghor tuli dong. Te aro motte te hada hati pai. Te jui guri lami jeyongoi di. Supreme sab. Sinoi doroni Supreme sab. 5 salot, 2005 salot. Mui te dung Dolusuri. Supreme sabe te do ajjo purot, Bhrigu Thakur. Thakur, bhante noi. Te Modhu Purnima horoi tuli, tam mulle dolun sidu, beyo dolun. Uyu, pabala hali. Moriyo pangota nile, tare nile. Jonosobha jekke delo te benne hoi dhormo desona te hoi te hane. Belliyo te dhormo desona hoi te hane. Ta bei, subacche hoi dharona gore te hitte hane te. Ta jinghani bile sidukko thai du manuj no dege, mor bile manje manodonne din, o mono duge hanye de, or subacche hoye de. Te suot kotte anyore. Mui hi mone goro more? Bagesuri thanat Ajjo guro mui ecchonge, Bonobhantettun supreme power loinei ecchonge mui. Ottan more hitte bej manodon, te supreme power loi age, motto thille buo power oni. Ei sittun dhori tare supreme sap dagong mui tare. Tare supreme power, hokke dilo Bonobhante supreme power tale, bekkunore di Bonobhante supreme power. Hi diye supreme power? Bonobhante manjore sadon guri ette Bonobhante supreme power no de. Manjo idu gobesona guribatte, manjottun bana leng mattori hoyek polla tenga dibe ye gari, se tenga gariyen daget guri heye goi. Aro Rangamatte do sunyo 1 koti 62 lokko tenga bullet proof, siyen sorkar je hari loi. Te bile supreme power. Supreme power Bonobhante hare di? Bekkunore di. Giriri ode supreme power, amare ode. Tomare otte Ponchosil palo. Somot bidorshan bhabona goro. Toile siyen supreme power no. Supreme power je hodo, hoi din thajje supreme power? Jinghani ono hoi bojor sagori. Edar ihokal porokal suge thajje, santi loi thajje. Supreme power olode poran bolar bedon hebatte noi. Ekmatro atto domon, chitto domon, indriyo domon guribatte olode supreme power, orthat Ponchosil. Ponchosil palana, Ottosil palana, bhabona gorana. Te Bonobhante do more daitto di. Buddho sason totto rokka gora poribo. Buddho sason ba Bonobhante sason jodi tui rokka no goroj, norogot jebe. More do Bonobhante birat power di, tumi hoi no paro. Agonne sijjo mondolire yo di. Mottun age jara puro bujjon, tarare yo di. Bonobhante sason goje, Buddho sason, Bonobhante sason. Mo poredi ne unore di. Bonobhante jedokkon oye jeda, sedokkon bekkunore Bonobhante Buddho sason gojei diye, Bonobhante sason gojei diye. Buddho sason jodi tumi rokka golle do golle, no golle norogot jeba. Rokka golle hintu santi peba. Hene dilo Bonobhante, ajjo puro jenne tui sason gori. Rangamatte Bono Biharotto hojje herengal maramari gune sason gori, senne power no de Bonobhante. Bonobhante Buddho sason gojei dede hingiri. Porokal bichoj gor, kormophol bichoj gor, sil pala, hino manuj, hino thagur, sadharon manuj, sadharon thagur, iyeni bad de. Bosa jisa, ogil giri gura, iyeni bad de. Hudu hem, hudu pem, hudu jem, hoidin bajim, hudu gum jem. Ei hine sinte, hino sinte ni no goribi. Somot bidorshan bhabona guri ekkore oro. Toile je, ei jen Buddho sason rokka nijor ontorot. Bonobhante one eriye bo goda sason gon no hoi do. Hoyeni diro je. Hoyeni udoyo. He? Udoyo? No sunette oro. Oh, gum jore nahi tu? Hoyeni Bonobhante. Omuk jagan sason gon no hoi do. Te hoide nijo ontorot. Tui sari ajjo sotto gyan, proditto somutpad niti gyane somot bidorshan bhabona. Toile Bonobhante gojei dede noi Buddho sasona rokka gor. Ei Bonobhante Buddho sasonot ecche, Buddho sason tai rokka guri otte siye de Bonobhante. Sette Bonobhante ekke suge age ta hitte hoi. Ei sette pholona eraga, sette more onek jone honni moi du. Bono Bihar more Bonobhante hoye sason gottu. Bono Bihar bile mui thei dum hon. Oi bujo hoye de Bonobhante. Bonobhante hoye de ecche dhyan goro. Sari ajjo sotto gyan, ajjo ostangik margor pode solo. Srotapotti margo lab gora hompokke, ecche mori jo, helle mori jo, mori gele sattok, jeda no takko. Te hokke hoye de Bono Biharanot tui jonom motak. Hoye uju, no hoi. E Buddho sason Bonobhante more gojei di, ei otte gojei dede. Bujile do? Kedar mara jine manuj sason gori te no hoi do Bonobhante more. Te ajjo puro dai, se thak. Ei Dolusurit thak, Hagarasurit thak hoine sason, Buddho sason hingiri gojei no de, ontorot Buddho sasonan gojei dede. Tahole tare hoide guru. Te jigun nahi guru no obak, goru oine guru hole bak, ei tara sason gojei dena, iyan tui sason gori, iyan tui te siyot sela holanne. Oi buju. Ei senotte olode tumi Buddho sasonan tumi gojilo. Tumi sason guri pare pare, orthat Ponchosil palo. Kormofol bichoi goro. Tomar Buddho sasonan tomar ontorot olo. Te tomare ecche gojei di olo. Je hono sotguru, je hono mohapurush, songhoi tomare gojei dile. E bottola tomar goda rokka goro. Santi sringhola rokka goro. Mod no hana, sur no gorana, Ponchosil lole lale pala bajei do. Te tumi rokka goro, jare daitto diye olo. Tui do gun gun mot khai, te tui rokka pele ni. Te bottolan tor sason gorana huno, huttun olo bottola sasokku. Tui tore tui sason guri no janoi. E, senotte hiyong sason guribatte honokko mohapurush, honokko sotguru no hoi. Nijore sason guribatte upodes dede. E, senotte olode tumi, e somosto ini olode manuchun huni jebak oyon ikkini. Huni jebak oyon. E iyot te muiyo iyeni somoi somoi sang, e hi hi nedot duon, mo iyeni yo dong, jemon iyen ecche sorasori online-ot di dong. Ei je sade sade, hujut guri ekko film ecche, aro mobile sele no paide film-un ejo. Ekko film elode, ekjone tormoj beje. Ek pin 10 tenga. Ekka dole selung sibe amol gurinei. Bonobhante oi je VCR-o rilun sai para. Amol guri ek pin 10 tenga. Akke hotte, "Peri tormoj, peri tormoj, ko, peri tormoj, peri tormoj, peri tormoj." Ode hotte peri tormoj kei pele, ta totte do bai toyo no heme mui 10 tenga bili picchu, mui peri tormoj kei mui di. Peri tormoj ka ekkan tissue paper de, ekkan na ekkan de. Te jade goi oi bai tenga no dili, hi? A peri noi hocche. Tui 10 pin tormoj kei yo 10 kan tissue dong, ekkan tissue 10 tenga. Baiddo do 100 tenga di jeba. U tormoj peri tissue paper an dam age. Isot delu. Bojan ajilung de film-o jeinei je. Ei iyeno se janye obosta oye. Peri punyo goro, peri punyo goro, bek tenga uno sere. Bek tenga uno sere. Daget gotton. Ekka olo niji ya. Tormojjen bile peri, ekkan tissue paper 10 tenga. Ar tissue paper iyot diye na ekkan. Ei siyen diyen na aro bak gore. Ekkan tissue 10 tenga. Ui oda tormojjon sobai beja no elak, peri tormoj ki o hakke beji puriye ta tormojjon. Ekjone do torko gocche, "Tui peri tormoj bile." Tormojjon peri, tissue paper-ano damo diye be do, iyen hinonge do mu. Tormojjon a hedotte mo. Hedottun diyonge. Ibe do mu hinonge. Nei, oda loge no jini, mo adot odo. Mui selung ne jinonge no jinong, te tormoj bejiye bo. Ei bottomane yo, Buddho toma sanye peri dedon ni ai. Suk santi peri hoda hodon, sit gile tong hari lodon. No olodo siye. E, se natte olode, na bojan amol guri jiyong, tin bolla jiyong je film-o mui. Ekka ajiye je ora. Tobe, gome bhante olo ora, ginde bhante ingiri VCR sebo. Se, tabo hissu da no obo. Se jai jakke ajer obo, dhormo asonot bojibo go. Gendi siyonge film modde, ei sibere te bornona guri de. Gonda dekkong hurune lora donne. Ei motto gonda, bakkoi bukke hoide dekko. Tar ortho hi? Eh? Gonda bo emba sala, sigon guri huro te te hamacche, huno aribo nigiledi. Tar ortho hi? Kormo phol. Ei sot bekke guri debe Bonobhante. Sot bekke guri delloi di, jogodor moddhe hi oi dangor nei. Dangor hole yo gyan, sigon hole yo gyan, soman soman hole yo gyan. Gonda bo emba sela, ekko singo hoi 1 koti tenga beja jai. Ar jar huro jidu huno aribo nigile dole ekko hamore. Eh? E bhante delloi sari ajjo sitto bo hoda. Hoto mudur no. E sanatte, jara abot bipodottun hade udibak, lub dej muho bidya, ondhokarottun jara ajer obak, film sok, je sedo jat, tar gyanan je ne bobo songsar sonyo. Ei moha prithibiyo no thebo, moha prithibiyo no thebo. Sari ajjo sitto gyan, kusolo no thebo, okusolo no thebo, dukko mukti ok. Ei sot pele don noi de tara. Ei sanatte olode muiyo seyo. Nekka mujunge jimi acchonge ne gai gai, mobile anore sei ne sei. Ei tiju peri tormoj bejette ibe. Ta mo adot judi potto, ta dokke udu, ekko joga silung ne peri tormoj. Joga silung jodetto. Ei sanatte olode, eni songsarot iyeniyo film. Jemon ikke tomare video gurinei judi film dile, film obo do ibe ekku. Ei manuchun olode film. Ei film-o seinei je jemon istir age paribo. Ei Jonos film, Lubdej Muo film, Obidya Sagoro film seinei je jemon istir age paribo. Girihi jibonot. Te sonnasi ole mon istir agebo. Sonnasi oinei o nana hoda, seo film. Nana rup, sero film, hojje herenkal, santi sringhola, mobile, computer. Nije judi abot bipodot hade udi palle, tare sini agal lage patto noi. Jemon current, duri legecche, manje honne current-e bile suji hai, oini suji hai di. He? Karone manuj suji no oi. Karone olode roktoan bojede de. Bajuyo roktoani bojede. Ei senotte karone bajiye manuj tare pung pang, pung pang, pung pang, idu molana, pukke na, molana tare, roktoani goli betti. Ba ekka ekka sek didi na. Rokto suji no oi karone. Te jara karon sigon, karonto ham sigon, pelai tai, samra joda don, tarare song no gore. Hiya, tara dori paron. Amonno dokke sudur dure doile ladit porbat jeye hebo. Theng sara latte ode karon nane, ladit porbat jeye hebo. Ei je aiye, ei bobo songsaror rong tamaja loi, ei onitto gyan, dukko gyan, onatto gyan, sari ajjo sotto gyan, ajjo sangi margor otto, jibito Buddho Arjo Ostangik Margo, 32 puror osuji, 37 puror punyo chitto, 42 puror dhatur gyan, jattun obo. Tahole te ei logik somajot baji baji theleyo monan tar logik somajot no age, tare iyeni hono hoti guri patto noi. Danga thele jemon, ei danga thele jemon, mojai hamre jar, mujuri thangele hamre jei no paro. Te sari ajjo sotto gyan, porokalor proti bicchej, kormopholor proti bicchej. Toma girihiye Ponchosil grohon, jibone morone. Jihuno ekko sottore bhabana, maje sane ottosil palana. Ei se mujuri thangeyo. Toile tomare lubi, lube tomare hamre patto noi. Lube no hamrele tor peredo hul bondo olo. Tore hingse hamre patto noi. Hingse judi hamre no pare, tor norok bondo olo. Muho, muho tore hamre no paribo. Muho jekke tore hamre no pare, tijjok hul bondo. Tahole tui hudu jebe? Hotte norogo nei. Peredo nei. Eh? Hotte tijjogo nei, ta hudu jebe? Hompokke to manobe ja poribo. Ei senotte olode lobh, hingse, ogyan, tinen golle tin upai dukko bondo oi jaiyo. Ei se karone olode Ponchosilot te bhante do onek hoda hoi di. Hugiun langda thedak. Luin, ketten luin ei ne, Rijeb bazarot hugiunore habor subor pinei di. Ken do onek hoda hodo. Tahole jekke sappe habor pinei dilo, jonmanore tenga dilo, moida dilo, haborani pinno, langda thele hodo bichiri, huk juge hamra. Bekkun bodro olak, dudi pinei dede, sappettun no paro oyon bile bajuk bajuk padon, bekkani dudi ani hoyon, bekkani langda bangda. Ye Bonobhante yo jani ayo, hugiunore luin sabe dudi pinei di ayo, hoide. Se perai do hodo. Ponchosil, oi, oi, bhante nirban jebong, oi, oi, bhante jebong, jebong, jebong. Bhante norok no jebong, oi, bhante norok no jebong, no jebong. Bekkun nirban jeye. Idu na jokku gun mokkan noi ho, prani hotte goron noi. E luin sabor hoide, dudi pinei di oye di ai mo. E Bonobhante hodagan, babonge mui. E moi diyo dudi pinei dongotte, bekkun dudi pinile de ai. Ham magi magi lola, amare dudi de, bel de, pen de, Ponchosil magi lola. Oi buju. Ei luin sabe jonommo pen pinne para. Te pen pinne huk, na hukke dagi dokke olo hokke boi. E je boi te ullongo. No bole bodro. Ei iyeni olode Bonobhante hoda. Iyeni mui monot tuli dong. Te senotte olode ikke tomare jeni hoi dilung, henjan bor hoda hongotte hodagani. Senotte jara gyani, gobir gyani, jara gobir pondit, tara nijore gobesona goribe ar somosto dhormo nineni bhikkhu songho hojje bajeba, dayika hojje baje, te sen idea lobo, hojje bajebatte no, bak bondo no batte no, sotru ami obatte no, batte batte, te sen idea loine loi, sotorko de batte te sen idea loi. Dikkene alap alochona goribo. Hitte se tal halottun te baji ne baji hono mukto oine. Te sen sebode. Onek jone do sini sunonne hitte gul hodok pebatte. Onek jone sini sunonne hokko bibokko obatte. Hojje rengalano jage tulibatte. Jara ese un olode patala patala geni. Baja baja geni. Gobir geni ese ni no goro. Gom holeo suni tebak, banyi holeo suni tebak. Senotte Buddho Sutro Pitogot lega age do. Gumut hoite ekkano bagi nei, upoma diye Buddho. Bekkani te upoma diye. Karon jogodo niyom. Te tumi ecche iyot ago. Sinaramsora hoite ei ohulettun hiju ecchon, sijok dore dittun. A Bottola, hune tun tun ecchon manuj. Eine tomare sombonne hodani hole, jodaitto tumi ei suot peba. Agor gaj lago, hola lago, sakkon gaj no lageyo, mulo het goro, bigun het goro, huchel lago, boroi lago hole jodaitto suot peba. Sondon bagan goro hole suot no peba. Se sondon hi? Karon no degode, no sunode. Ei senotte Buddhoyo jare jen hoine gom pebak, te siyen hoyede Buddho. Buddho hoda no jane parani. Hobor no pai para ekkano bagini. Te Buddho hitte sob somoi sari ajjo sitte hoda no hoi. Buddho sob somoi hitte ei silo hoda no hoi. Te manuj buji te hoda hoyede. Ei ami manuj buji hoda hoi no jani, senotte amar sob somoi sidol pungan maji agonde dokke amare sotroi bere donde. Buddho edokkani gorine gori, tare sotroi bere than. Tahole amare hitte no thebak. Te ama aro ama hodani mui Arunachal jini hoyongoi, hono hono jagat hoyo, aj ekka ho. Ami olonge anya de, ami Buddho bhikkhu bottoman dinot. Ami jen buji jen andacche guri hoi, manjo chitto soitosi sobab ami hoi no pari. Sette amar ogodon godode baddo oi. Maj porani mage jagi jal ekkan lola. Hubon maj agon tui do no degor, paniyan do huluk, pura guri jalan pele docche. Aja gorotte yo kompokke pudi maj ek poba ebakko. Ek poba ele Sijikko ma bole hebong hola guri, poranya dadale hebong goi. Aja. Ecchonne boroi jabor ikko. Majotte de pele, ecche de boroi jabo. Se boroi hadam pele ekle da aro. Bejara ada dibo lage, mui dekkong singiri. Jagi jal pele enne de boroi jobi ikko utte de. Ei, tu botola indi guri jangor, uol juriye no dekkong. Sombhoboto pani homi jeinne boroi juppo pele don, pani barinne baj, ei jo jal pele donne. Boroi juppo pele jane ele da oye bejara. Sok sok guri ude mui tare dage ditu se, amo more no dege. Boroi juppo. Pelai de, ikko dela gire aiye bare se to sorai, akko dele se phak guri jalanot bade. Ei, no hotte biye de. Tobe puro jong se no ta. Ije gocchong hompokke adha ghonta lai ota boroi juppo pela de. Ui majo ajai pele di, i amaro se obosta oi. Eta sorgot jebo gom daigo ajai hoda hoi. Dotte amar sotru oi jai thanne segu. Boroi juppo ejede hada hada gurinei. Hi thocche noi. Ar ondo bicche de to jalan pele dede. Ami andai chiri hoda hoi. Sil pale de ibere iye hor, no pale de iye hor, ebede ni thocche oi. E huluk panit jagi jal bana. Jal pele dena. Arunachal jade jade Bijoypur bili, Bijoypur 2 gelong. E diya, di lombor adamot. Jade jade sange ikko manuj borat guri jal ekkan pele de. Jalan pele de manchunore honge. Hi gorer je ede? Bhante jal batte. Akkore honge hi gorer se? Hoide jal batte. Jat mije hoda hode tumi. Te more hitte anile tumi edo mije hoda ho? Bhante oi do jal batte. Noi hongo. Te more mije hoda hole Buddho dorson goille tumi lak. Buddhore beboharik bhabe dorson goille tomar santi no oibo. Mije hoda hole. Bhante ami mije hoda no hoi do, gecche jal batte, jal no parong. Maj batte panittun, maj pele dine jalan do maj batte hon. Te hono jal no par. Jal bedo do 10 pan 12 pan jal pelu, hubon gom hubon banye belune, maj batte. Oyo hodo. Te jal no par, te maj batte, maj honne polona jal balloi noi ji, maj ban noi di. Are ek pola jer indi, sajegedi, Barodot, tara boinni. Dibucche rodot marot jer. BSF kun agonne prai baluk duro bak duro. Agon, mile morot jadon, muiyo jangor. Jade jade ittur ittur guri dibe degong. Iye, imma imma gurinei. Beradon, tuttun saga saga. Attani ani. Igun hi hongor? Ek dagi ekkore sokko bokko oyon. Sujjoban. Hub rosik ikko manuj agede mattor. Sujjobane pijedi elo, dabo dabo je, "Bhante hi no sinotte, iye igun hi hongor?" "Bhante aaj kor, mui no aji mor bol bojje tui aaj kor." Ekkore gojje ujje Sujjobane, "Atte, atte." Mui ajo son bijor gorongotte hi hon. "Ai igun hi hongor?" "Bhante aaj, aaj kor. Mui no ajim de mattor, tui aaj mone hole, mui kammu." Ekkore sorol. Ei jot mile morot jekke hijik gajak polak. Hijik gajak onne BSF kune gate kuli gate obare di do siyen. Sadonno hi olo na hi olo. More dine guruji guruji gotton, nomosti nomosti gotton doi. Ei jette pijor gotton, hi olo? Ei jen hoi dile. Siyen hitte hoyong mui? Siyen olode tara bonye thebatte hoyonne more didin. Mui sot thei no parongotte mo din hada hatti jadi jabore. Bekkun ek dage hanodon, ek dage sudon. E tarare roji hoda hoda hoini hoi, mono dukkon dabi dibatte hoyong. Ei jen ole obosta buji hoda hobor de. Ekkore de danga gocche de. Se Sujjobane. Atte, atte, isu bhante are, ai kiyonge, jumu ya jilunge, ho. Uda ludu udu oye, bejara. Atare honna bhante ai ko, mote mui no ajim tui ai, mor mucche gore, kiyonge. E jai ni ori ne. Obosta buji hoda hobor de. Jub buji hub marana. Asen hi, tokki sari ajo si to hoda hobe ne tui, adi jade. Na sittur oyonne. Tare haje ek dage hanodon, ek dage sudo mori ago, bhante didin thede. Amare sutro hoi didi gom gom hoda suni dong hodo. Mor somoy nei. Pach put to bije loi jeiyo. Te haje more siyen hoi noi, tar sobo ani eni fele de. Hintu si tumi thainyo na aro, atte atte. Uo do mono dugo sobo ani, iye olode aji sobo ani. No degong so jidukko mile morot ela, ekkuyo no degong no aje ora. Leda oyon je pottan 1 ghonta lage, 1.5 ghonta lage jade. Tara loge loge muiyo olor oi peyo. Ta tara bekkune ajo do mui sudo mori thedung de. Muiyo tarare bol di peyong do. Ei obosta porjonto motto onek khetre hoda hobo pore. Ei senollai te bibinno jagat bibinno obosta buji. Ei sette bottomane tomare, tomar hando gyanan hitte no ejer. Hando gyan ejana tomare do bastob dini degor, sunor, proman por. Sini se se upoma duo, bekkani gom po. To hitte tomar monanore tumi hitte thik gori no paro. Ekmatro hi obbej oyo de. Hi obbej oyo? Ei nana dhormo guru, nana loukik manuccho bondhu bandhob dega oyo. tomar poroggagan hudi no ode. Sotto mitte siyan basai guri pare ora tomattun gyanan nei. Ek. Ditiyo olode man sonman rokka gotto jene je ei dojat pojjo. Iyen judi gorong holona mo bondhu no tebo. Holona idu man sonman no tebo. Ikke olode ganja hani jagare di otte baddhota oi peyo. Ei ikke tomare emon jotil degong. Ponchosil palebar sele palei no paror. Ottosil palebar sele palei no paror. Mui tomare upoma donge se habor hoda nai. Hi hi, sob somoi do hudu. Ye tumi mile morot bekkun ago, bodro bodro gurinei. Tomar ikke pinne haboranot agon bajile hi obo je sobar moddhe? Bibod no. Hulileyo bibod, no hulileyo bibod. Hulileyo ulongo, no hulileyo puri jabe. Ei tumi ikke se dojat poccho. Omuk bhante idu no geleyo bibod, geleyo sitto boi no der. Tahole holona bhante hoda sunileyo bibod, no sunileyo bejar pa. Ei songho dede, ei tomar pinne haboranot je agon bacche de. Hi goribe je ikkini? Emon bibod no. Mui je tara jobab dong de abar de. Hobor pang do siyen je. Jobab dong. Tai senotte olode, ei pinne haboranot agon bacche, ei siyen jahate noi. Ei bottomane tumi sil palo. Bottomane sil palo, je jot thago, sunibong hingse hoda, sunibong hojje erengalo hoda, sunibong sorgo brahmo logor hoda. Tumi hottoman joggota, siyan tumi lo. Bazarot jai do nana puror mal no age na. Tenga thele bekkani ana no jai do, sidol punga song ana no jai, je tomar lage se tomar ane de. Iye tumi poribe, hottoman pojjonto tomar bharsammo rokka goribo, se doge tumi achoron goro. Se doge tumi dan do, se doge sil hintu mone prane palana se dorkar. Baddhota gorana dorkar, bhabona gorana. Te iyeni olode beboharik bhabe ekjone hoi bile andaj guri oilo oi no puriyo. Jemon dogandatte beji no pare te noi tore bekkani jajiyo, sen no obo do. Occhoni moro dokke biyodot poribi, horo, sanye gurinei. Onekjon sanye biyodot poron. Occhoni humor, ami ek adam elo, mini dorbar dorot ecchi, ekko bejette pada pada gurinei jinis te di ekko lon, tana bile bagi. Bagi ho, bagi ho, bagi lo, bagi lo hoi. Bagi ho, bagi ho, bagi lo, bagi lo hoi. Te bujinei udi pet boron bagi heye. Hene aro bagi loi, aro 10 loi. Loi nelo budi bo loi eje, tattun 1 tengayo nei. O hoide, borda hoide tenga onde. Ai tenga didu. Ai de, tui bagi ya hoye, bui heyong, bagi lo hoye, bagi loyong. Amor hidu, e gore thana thani bejara dagi. Thana thani, oi se bagi dede hon noi, te hotte pada pada mamra. Ei de pada pada, iye, marma hiye dede, mamra hiye de. Oi de bagi, bagi. Ene, ene jotil mui gelung bile hi hoye de. Bile te bagiya hoye baji, mui bagi heyong, bagi nejangor, te mor hidu. Te mage tenga. Honokkan somadan nei. Monge iyot somadagan no obo, bajar pando manuchun dago. Te dagine dagi, te bekkun jano pore hoide bajar pando manuj daga no poribo. Ikkone dijon parang jiyonne bile hi bisoyen. Te mui holunge, eta nangan bagi, mui do hobor pang. Hobor pele mui hobor no pang, bajjo hobore. O tare baja pore to. Egun ami hoide o marma hoide hor ami. Te marma, te mone hoitte bagi ha bagi lo. Te heye pet boro. Aro nejallo. Ejette sapta tiya undi hoise aja. Egun te bagi de do naman hoi no pari. Mui hobor no pele bulo bej dhoribi. O, bujje, bujje sale te haram mone no hai bagi. Te bagi magana hine bagi hiye de ejette sapta tiya. Te song sudo. Thajero sapta te tiya undi. Tiya un. Hodo segun. 1 tiya 2 ser. 5 tiyar heye, 1 ser heye hom noi. 6 ser, hodo 11 ser heye. 5.5 tiyar heye. Balukko heye. Te nejana ai hara nai. Ei sanye dojat por, ei tomar ekkene sanye dojat pojje de. Bagi ho, bagi ho, Buddho dhormo hingse porom dhormo, jot hingse sot. Bekkan hingse porom dhormo oi ai age. Buddho dhormo magana, jot 50,000, 60,000, 10,000, 12,000 tiya sada bugi bugi ejollo. Ei bagi, occhoni moro bagi ha oye de tomaro. Jode magana punyo suk pebatte, ejo goi de horoj bu. Ei occhoni moro bagi ha oye, te ikke oye 11ta baji gelo goi, te ikke jaok. Bibhinno jagattun bibhinno jon eccho, te holonat dobonat je hodak sa, tumi gom oi paronne chesta goro. Bek manuchun dhoni odo, tumi judi duk kam no goro, tomattun bhat dibar sollo no tai. Bekkun dhoni oleyo tumi pet, tomar pet puribo. Te bek manuchune agilekkoi tui judi no agoi, to hunon hegor obode, manjo hunon hegor no obo. Ye bekkun judi oro odo, tui judi luk dej mo loi dai, to dukkun je tor thebo. Esette pholona ducche, omuke sujil bebohari bhabe hoi goribo, ekkan somadha ebatte, ortat manjor ekkan aide ebatte. Kintu sene tumi dukko no heba, bejar no oba, bak bandon no oba. Bak bandon no oba, tumi ekota boddho, jemon ekkan guri hoda hoi duong, ei je dayok sara bhikkhu no bajon. Sette bhikkhu loi je osor, dayokko je bhikkhu osor mani goribo, harap goribo, te norokot jana bade hono upai nei. Hintu bhikkhu sara dayok bajon. Tui manotte une na bhikkhu lagette tomattun. Boigyani gona nai. 750 koti pittibi bugun manuj agon. Goda Hiristan, Musolman, Hindu unottun bhikkhu no lage. Tara, toile tara bhikkhu sara manuj no batto. Oi ne no, batton. Hintu bhikkhuye manuj sara no bajon de. Ei sitte manuchunore hub adorsho sikke, ailegi sikke, manob sikke dinedi bhikkhuye brahmacharya holai di. Ei je bhikkhure je jale, dayokore je bhikkhu jalebo, sompotti obobyoi guri dibo, manosik dondo dibo, sei bhikkhu norok jate tara baddho obak. Iyen tui monot ragiyo. Bujile do hodagan? Dayok sara bhikkhu, bhikkhu sara dayok solon, dayok sara. Karon te saj guri no pare, baj guri no pare, bebsa guri no pare, sagori guri no pare. Tahole te baddho onei dayok lagibo tattun. He kajei dayok sara bhikkhu soli no pare, bhikkhu sara dayok soli pare. Te norok jok, sorgo jok hesab, ar tar mukko agede. Saj baj guri parede. Bui agede, goru sagol beji parede te. Te hajei bhikkhu sara te bajibo. Norok jebone hudu siyen thabeba. Hintu hiyo jinghaniyan paribo. Hintu eriye hulor hono upai nei. E senotte ekkene jao. Otit hoite bortomane jai jodi punyo goille, ei punyo shokti loi jegun borbat jeyon, sigunore tumi sine pare para, tomatte upojukto gyan o. Jegun borbat no jan, sigun dole dale bale dodo. Bale doi niyon, yogale nijor ontorot manob dhormo ba Buddho dhormo rokka guri pare para upojukto gyan baro, porokal bicchej guri pare para, kormophol bicchej gyanan dole dale ok. Yogale dole dale thenede tumi jara silore rokka goror, palon goror, tara se sil palana, dojjo sojjo gunoan tomar bariye jok. Nadine jemon sorele, nagorokto nadine puoi. Odaj guri sorele, pire gore, sobo ani gore, mui dekkonge, ei, muiyo nije sore jiyong, mui ikko ajure. Jani hanni, more aju pire peyoi, pire peyong, pire peyong, iyan do hanongor. Te aju ara gotte de more na, rang no udi. More bejar piye aju bejar no pangor. Ei, sette nadino suor, pire gore hintu bejar pan jai, mono dukko pan jai. Ei, muiyo manje more ede iyan hon, bhikkhu iye hon, ode hon, ede hon, mui bejar no pang. Ar nadin no buje suri ene pire gore. Bejar no pange. No bojomo bojan pire. Pije pire oile rang no udi. Je, aja uni sob ani gore. E muiyo nadine surai para suran de gunde manji. Dayok ko iye de, pire no, pire pang hintu bejar no pange. Mono duk no ude de. Te se gyanan tomattun pudi udo, pudi udi nem. Otit bortoman punyo loi iyo hale jedok din baji thago. Dhormo gyan, dhormo sukku pudi udi. Nijor Ponchosil dhormo pale pare para upojukto, monor moddhe gyanan utpotti oine pale pare para, chitto utpotti oine pale ne pale. Moribar agedi sot gyan peinei, jotodin tomar ei bhobo songsaror obidya, trishna, ei lubdaj muo tai, totodin jahate sari upai duguot no jeinei no jei, manob kule ele osohai manob noi ne noi, ei manobor suk, debor suk gurinei guri poroborti somosto okujolani dhongso oinei, okujolani dhongso oinei, punyo loi, punyo sagorot, sugo sagorot bajinei baji, dehor suk, mono sukkoi. Sei dehor suk, mono suk, seno onitto gyanan baja dinei, porokka utpotti oinei obidya trishna hoi oinei oi, sari ajjo sotto gyan poripokko oi, Buddho dorson dhormo lab ontorot gurinei guri, jahate nirod oi jei paro, ei boran dinei di hodagan thum guri dilung ebo.